اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашларым, атаны уланы Къазыхан, къадарлы Къазыхан деп къоябыз дагъы. Атасы, анасы уьй агьлюсюню атындан садагъа акъчалар берген. Аллагьу Таала къабул этсин. Жамаатны арасында кёп ишлеген адам, Аллагь учун гечмекни тилей сизден, жамаат. Аллагь гечсин оьзюнден. Межитге берген 8000 манат акъчасы да бар. Аллагь къабул этсин. О кюйде пакъырланы списогуна берген 35 000 манат акъчасы бар. Мадрасагъа берген. Аллагьу Таала къабул этсин. Аллагь буюрса, хоншугъа яхшы болмакъны гьакъындан, нечик аралыкъ тутма тарыкъ хоншусу булан, шону гьакъындан эсгерейик. Булай айтыв бар арапларда. Биринчи, бизде де айтыладыр да, къумукъ халкъда да, эсиме геле. Биринчи хоншуну танглачы уьйден алда, дей. Уьйню танглагъынчагъа хоншуну тангла, дей. Салигь хоншу, яхшы хоншу талайлыкъдыр. Шулай хоншусу болмакъ адамны. Ислам дин хоншуну гьакъларын бек уллу этген. Жабраил алайгьиссалам Пайхаммарыбызгъа, саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, хоншугъа яхшы бол, дагъы хоншугъа яхшы болмакъны буюра туруп, таймагъан васият эте туруп, гьатта Пайхаммарыбыз алайгьиссалам эсине гелгинчеге, варис пай бер деп де айтып къоярмы экен авлетлериме йимик деп, шолай эсине гелеген болду Пайхаммарны, дей. Гьадисде айта: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه». متفق عليه. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалам: «Дагъы Жабраил малайик магъа кёп керенлер хоншугъа яхшы бол, хоншугъа дагъы яхшы болма тарыкъ, хоншуну заралын гётерме герек деп айтып, сабурлукъ этме герек деп, шулай васият эте туруп таймады. Гьатта хоншу оьлгенде малына варислик этеген болуп къалырмы экен деп эсиме гелгинчеге», — дей. Шонча да Жабраил малайик кёп насигьат этеди, дей, хоншуну гьакъындан. Ислам дин хоншуну гьакъларын уллу этген, дагъы борч бола шону гьакъларын юрютмеге. Муну Жабраил малайик кёп айтмакълыгъы, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа кёп васият этмакълыгъы бизден талап эте шону сыйламагъа тюшеген экенни, шону сюймеге тюше, шогъар яхшы болмагъа тюшеген экенни ва шогъар болгъан заралны тайдырмагъа тарыкъ, авругъанда гёрме бармагъа тарыкъ, сююнгенде къутлап, бир зарал болгъанда шогъар сабурлукъ салмагъа тюше хоншусуна. Къуран бизге васият эте. Аллагьу Таала Къуранда айта: «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا». صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта: «Сиз Есигизни бир этигиз, уллулагъыз, уллу этигиз, Аллагьу Таалагъа ортакъчы тутмагъыз, ханчлар болсун, башгъа зат болсун. Ата-анагъа яхшы болугъуз, шоланы сыйлагъыз. Ювукъларыгъызгъа яхшы болугъуз, етимлеге, хасокъда мискинлеге. Ва ювукъ адамыгъыз сизин хоншугъузгъа да, ва йыракъ адам, сизге къардаш болмайгъан хоншу адамгъа да яхшы болугъуз. Ва сизин сапардагъы ёлдашыгъызгъа, ва сапаргъа чыгъып, оьзюню ватанын ташлап, шагьарын ташлап гелген адам, агьлюлерин ташлап, шогъар да, ва сизин къолугъузну тюбюндеги къулларыгъызгъа, къарабашларыгъызгъа. Ондан сонг айта: Аллагьу Таала сюймейдир гьар бир оьзюню нафсын оьктем тутагъан адамны оьзюню ёлдашларына, оьзюню хоншуларына. Ай, оьзюню артыкъ гёрюп. Гёресиз, къардашлар, бизге Аллагь васият эте тура хоншугъа яхшы болмакъ булан. Гёресиз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадислеринде нечик айтды, бизин муштарлы эте хоншугъа яхшы болмакъны, шону сыйламакъны. ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Ким Аллагьгъа да инана буса, къыямат гюню болажагъына да инана буса, оьзюню хоншусуну гьюрматын сакъласын, дей. Хоншусуну гьюрматын сакъламакъ нечик бола? Сени къолунгдан гелеген яхшылыкъны этмек булан, сенден огъар заралны тиймеге къоймайлы сакъланмакъ булан, шондан сагъа болгъан заралны сабурлукъ этип гётермек булан, муна шу уьч де зат булан боладыр хоншусуну гьюрматын этмек. Гьатта сени хоншунг капир буса да, шону гьюрматын сакъламагъа борч эте бизин ислам динибиз. Гьатта бу иш, къардашларым, алай даражагъа етишген, Пайхаммарыбыз алайгьиссалам имандан санагъан оьзюню хоншусун сюймек, хоншусуна гьюрмат этмекни. Пайхаммарыбыз айта: والذي نفسي بيده لا يؤمن عبد حتى يحب لجاره ما يحب لنفسه. رواه مسلم. Мени нафсым оьзюню ихтиярында болгъан Аллагь булан ант этемен, сизин биригизни иманы камил болмас, ерине етишмес, оьзюгер сюеген затны хоншусуна сююп тюгюл эсе. Оьзюню хоншусуна яхшы болуп бажарагъан адам Аллагь янында яхшы адамдыр. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта: خير الأصحاب عند الله خيرهم لصاحبه وخير الجيران عند الله خيرهم لجاره. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Къурдашланы, ёлдашланы лап да яхшылары оьзюню ёлдашына яхшысы, дей. Хоншуланы яхшылары буса Аллагьу Тааланы янында оьзюню хоншуларына яхшысы деген. Хоншу деп айта оьзюню ювугъундагъы адам. Сюйсе ол адам бусурман болсун, сюйсе капир адам болсун, Аллагьгъа инанмайгъан. Дагъы биз эсибизге гелме бола, хоншу адам оьзюню уьюню алдындагъы, ювугъундагъы адам деп айтып, будур, бу лап да уллу хоншулардан. Тек шек ёкъ, шу хоншулукъ деген затгъа гире оьзюню ишлейген ериндеги хоншусу. Базардагъы болсун, чачывлукъ этегендеги хоншусу, яда буса бир ерде дарсда охуйгъанда оьзюню къырыйында олтурагъан ёлдашы, хоншусу ва шогъар ошагъан затларда. Пайхаммарыбызны алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар, токъташгъан Бухариден, Муслимден. والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره بوائقه. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан, бир керен оьзюню ёлдашлары булан олтуруп турагъан заманда: «Валлагьи, бусурман тюгюлдюр, валлагьи, бусурман тюгюлдюр, валлагьи, бусурман тюгюлдюр», — деген. О заман ажайып болуп, асгьаблар сорагъанлар Пайхаммаргъа: «Гьей Пайхаммар, кимдир ол?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Оьзюню хоншусу, ол адамдыр, оьзюню хоншусу оьзюню яманлыгъындан амин тюгюл, парахат тюгюл адам», — деген. Абул Асвад ад-Дуали деп, бу табиинлерден, Али асгьабаны вакътисинде болгъан бек гьикматлы адамлардан. Бу Абул Асвад уьюн сатып, башгъа ерге гёчген. Бугъар сорагъан бир адам: «Дагъы уьюнгню сатдынгмы дагъы?» — деп сорагъан. Бу Абул Асвад айтгъан: «بعت جاري ولم أبع داري». «Дюр, — деген, — сатдым, — деген. — Хоншумну сатдым, уьюмню сатмадым», — деген. Ай, муну бек инжите болгъан буса ярай да хоншусу. Айтгъан: «Хоншумну сатдым», — деген. Къардашларым, шу кюйде бола къалма да арив тюгюл муъмин адамгъа. Бирдагъы адам уьюн сатагъан заманда, мисал учун, 500 алтын акъчагъа гетеген уьйге 1000 алтын акъчаны айтгъан. Бугъар айтгъан адамлар гелип, оьзюню ёлдашлары айтгъан: «Я, 1000 алтын акъчагъа гетмей чи, шону яртысына, 500-ге берсенг, алма ярай шону», — деген. Бу адам айтгъан: «Мен билемен, — деген, — шо 500-ден артыкъ гетмей, шо уьйню багьасы 500 алтын акъча. Къалгъан 500-юн де хоншуларым саялы къошгъанман, — деген. — Яхшы хоншуларым бар», — деген. Пайхаммарыбызгъа алайгьиссалату вассаламгъа бир адам гелип сорагъан: «Гьей Пайхаммар, мен яхшы гишименми яда яман гишименми?» — деп сорагъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айтгъан: «Сагъа хоншуларынг яхшы гиши деп айтамыса, яхшы гишисен, — деген. — Хоншуларынг яман гиши деп айтамыса, яман гишисен», — деген. Шулай жавап берген. Имам Абу Гьанифа, мазгьабны имамы, радияллагьу ангьу, муну хоншусу болгъан, бираз эсирип, шулай динден хантав адам. Эсирген заманда къычырып, шиърулар айтып, оьз-оьзюне шулай тура болгъан. Абу Гьанифаны бираз инжите болгъан. Гечелер намазлар къыламыса, зат этемисе, шогъар айтмагъан Абу Гьанифа, кёп заман авурлугъун гётерип тургъан. Артда мутаалимлерине дарс салагъан заманда Абу Гьанифа сорагъан мутаалимлеге: «Я, шу хоншуму авазы чыкъмайгъан болуп къалгъан, не болгъан шо хоншума?» — деп. Мутаалимлер айтгъан: «Ону гьаким тутуп туснакъ этди чи», — деген. Абу Гьанифа туруп шо ерден барып шо хоншусун чыгъарды дей. Къоюп дарсын да. Гьакимге баргъанда гьаким айтгъан: «Я Абу Гьанифа, нечик гелип къалдынг сен мени яныма?» Неге, гьаким чакъырса тюгюл эсе бармай болгъан. Айтгъан: «Мени хоншумну гьакъы бар шунда», — деген. «Шо мени хоншумну чыгъар», — деген. Чыкъгъан хоншусу къараса, Абу Гьанифа бар. Бир зат да сёйлемей, артына тюшюп юрюген. Шол адам, деп айта хоншусу, тавба да этип, Абу Гьанифаны мутаалимлеринден болду дей. Къардашларым, арив къылыкълы болуп бажарсакъ, иншааллагь, Аллагь бизге рази болур. Дюр, хоншуну аз-маз къыйыны болмай да болмас. Хасокъда бу динни тутгъанман деген адамгъа ошамай хоншусун инжитмеге. Неге, бу янда иманы бираз осал адам, динге осал адам сёйлеп къоя. Я, о, мисал учун, къадиман деп айта, паланман деп айта, жамаат намаздан таймай, ону жамаат намазгъа баргъанын не этейим ону деп, неге, динине тийип сёйлей. Къардашларым, динни учуз этеген зат чы. Яда хоншунга яхшы бол, дининги арив тут. Яда буса динлимен деп айтып гёрсетме, муъмин къардашларынгны инжитемисен. Арив къылыкълы болмагъа къаст этмеге тарыкъ инсан, муъмин адам, хасокъда аз-маз айыбы болмай да болмас адамны хоншусуну. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Мизанда лап да авур гелеген затдыр авур къылыкъ», — дей. Арив къылыкъ дей. Шолай Аллагьу Таала тавфикъ берсин бизге шунда айтылгъан ваъза булан пайдаланмагъа.